Bonjour, traduction sans filet numéro 59. Et pour rester dans la langue anglaise, mais après un sonnet de Spencer hier, dont j'ai fini par donner non pas une mais deux versions un peu peaufinées avec des rimes et en alexandrin, on continue dans la langue anglaise mais avec un saut dans le temps de 4 siècles, avec un poème de Tony Hogland, tiré de l'anthologie Jazz Poems, dont j'avais déjà parlé au mois d'avril dernier, je crois. Et ce poème s'appelle Poem in which I make the mistake of comparing Billie Holiday to a washerwoman, to a cosmic washerwoman. Et en fait, aujourd'hui, pour rester sous les 5 minutes, je ne vais pas lire le poème en entier car il est assez long, et je vais me contenter de traduire le titre. Poem in which I make the mistake of comparing Billie Holiday to a cosmic washerwoman. Je lis juste le début. We were driving back from the record store at the mall when Terence told me that Billie Holiday was not a symbol for the black soul. He said, the night is not African American either, for your information. It is just goddamn dark. And in the background she was singing a song I never heard before, moving her voice like water moving along the shore of a lake, reaching gently into the crevices, touching the pebbles and sand. Once, through the dirty window of a train on the outskirts of Hoboken, New Jersey, I swear I saw a sonnet, written high up on a concrete wall, rhymed quatrains rising from the dyslexic alphabet of gang signs and obscenities. And Terence says he saw a fresco of bright white angels flying on a boarded-up building in Chinatown. And everybody knows there's a teenage genius somewhere out there, a firebrand, out of Ghana by way of Alabama, this very minute in a warehouse loft, rewriting Moby Dick, the story of the great black whale. Donc je n'ai lu que la première moitié de ce poème, et si je propose de ne traduire peut-être que le titre, je verrai si j'aurai le temps de jeter un petit œil au début aussi du poème, c'est parce que le titre évidemment est long, il est ironique, et il y a surtout ce problème de traduire Cosmic Washerwoman. Donc poème dans lequel je commets l'erreur de comparer Billie Holiday à une Cosmic Washerwoman. Alors je dois avouer que j'hésite entre plusieurs termes, j'ai pensé presque spontanément à lingère, avec peut-être un écho de Paul Éluard, lingère légère, à lavandière aussi. Je dois avouer que je ne sais plus comment, par exemple dans l'Assommoir, on qualifie Gervaise en fait, donc j'ai pas du tout fait de repérage, hein, évidemment, c'est une traduction improvisée. Washerwoman étant techniquement effectivement la lessiveuse, mais la lessiveuse, la personne, et pas évidemment la machine. Donc j'hésite entre, oui, lavandière, il me semble qu'elle est blanchisseuse, voilà, elle est blanchisseuse, Gervaise. Donc bah, peut-être une blanchisseuse cosmique, hein, un poème dans lequel je commets l'erreur de comparer Billie Holiday à une blanchisseuse cosmique, ce qui pourrait évidemment introduire un élément ironique supplémentaire si on utilise blanchisseuse, puisqu'il n'y a pas de white dans Washerwoman, et que tout le poème, enfin tout le début du poème que je vous ai lu, justement joue sur ces côtés dark, black, African American. Bon, on s'en tiendra peut-être à lavandière ou à lingère pour éviter éventuellement cet effet d'ironie supplémentaire. We were driving back from the record store at the mall. Nous revenions du magasin de disques de la... Alors, the mall, c'est the shopping mall, c'est la... Comment on dit ça maintenant, c'est pas les grandes surfaces, the shopping mall, c'est la zone commerciale en fait, si vous voulez, c'est ça, c'est la zone commerciale, c'est les grands magasins, c'est les galeries, voilà, les galeries commerciales. Nous revenions des galeries commerciales et du magasin de disques. When Terence told me that Billie Holiday was not a symbol for the black soul, lorsque Terence m'a dit que Billie Holiday n'était pas un symbole de l'âme noire. He said, the night is not African American either, for your information. Il a ajouté, pour ta gouverne, la nuit n'est pas non plus afro-américaine. It is just goddamn dark. La nuit... Alors, le problème de goddamn, c'est cette putain de nuit est juste sombre. Cette putain de nuit n'est que sombre, et seulement sombre, je sais pas.
C'est putain est trop fort pour Goddam quand même. Hein. Cette fichue nuit. C'est vrai qu'en français, on n'a pas tellement de termes qui soient intermédiaires entre fichu et puis, enfin, fichu qui est quand même familier, acceptable, et puis les termes carrément grossiers comme putain ou bordel. It is just goddamn dark. La nuit n'est que sombre. Cette foutue nuit n'est que sombre. Il s'ajoute évidemment le problème que goddamn est adverbial ici et que l'utilisation d'un adverbe justement qui est une injure aussi et pose un problème supplémentaire en français. And in the background she was singing a song I never heard before. Et en fond, elle chantait une chanson que je n'avais jamais entendue auparavant. Moving her voice like water moving along the shore of a lake. En faisant bouger sa voix. En remuant sa voix, oui, ça sera remuer en fait. En remuant sa voix comme l'eau remue la surface. Comme l'eau se meut en remuant sa voix, en émouvant sa voix. Hein, on pourrait presque risquer un néologisme. C'est surtraduit si je fais ça. En émouvant sa voix, en remuant sa voix, en faisant mouvoir sa voix. Bon, ça sera peut-être le choix le plus courant, le plus plat, le meilleur finalement. En faisant mouvoir sa voix comme de l'eau se meut au bord du rivage, reaching gently into the crevices, touching the pebbles and sand, en pénétrant doucement dans les crevasses, en frôlant les galets et le sable. Voilà, je ne vais pas plus loin, mais je vous incite à faire quelques recherches et sur Tony Hoagland et sur ce poème in which I make the mistake of comparing Billie Holiday to a cosmic washerwoman.